sobota, popołudnie. Jedziemy na plażę. Cześć Charlie. Cześć piesku. Nie śpisz? Jedziemy do Brittas Bay. To nie najbliższa, ale chyba najfajniejsza, przynajmniej z tych plaż, które ja znam. Piaszczysta plaża poza Dublinem. Tak mniej więcej chyba 40 km od Dublina. Jedzie się dosyć szybko, więc niedługo będziemy. Jestem ciekawa, czy będzie dużo ludzi, czy nie, bo ruch na drodze jest raczej spory. Mam nadzieję, że nie jedziemy wszyscy na tą samą plażę. Oby nie, bo chcę, żeby psy sobie troszkę pobiegały. Może wyjdziemy do wody, ja pewnie stopami tylko, bo chyba jeszcze mi się nie zdarzyło. No nie zdarzyło mi się kąpać w morzu w Irlandii, raczej za zimno jest nawet w środku lata, więc zobaczymy. Wzięłam koc, wzięłam coś do jedzenia, książkę, słuchawki, telefon, więc jesteśmy przygotowani na fajne popołudnie. Będziesz biegać zaraz. Dobra, to daj, to ci rzucę. No, teraz Charlie. Daj, to by też dam muszelkę. To będziesz? Dobra. Jest w ogóle strasznie zimno. Wygląda na bardzo ciepłą pogodę, ale zdecydowanie na kurtkę. Ten kamień. Jest gdzieś około 3:00, więc